Merhaba arkadaşlar. Ceviz içerisinde bulunan zarın faydasını herkes bilmez ve cevizi tükettikten sonra bu parçaları çöpe atar. Basit tariflerle ceviz kabuğu zarını bir şifa deposu haline dönüştürebiliriz. Cevizi kırdığımızda içinden çıkan perde görünümündeki zar akciğere de benzer. Beyin görünümüne de benzer. Perdeleri kaynattığımızda çok faydalı hale geliyor. Öncelikle faydaları: kanı temizler, öksürüğe çok iyi gelir, kurt düşürücü özelliği vardır, astım rahatsızlığı olanlara çok iyi gelir, balgam söktürücü etkisi vardır, soğuk algınlığına karşı çok güzel etkileri vardır, bünyeyi güçlendirir ve mikrop öldürücü etkisi vardır, kalp sağlığını korur, uyku düzenler, cildi iyileştirir, enerji verir, bağışıklık dostudur, doğal antioksidandır, dişleri beyazlatmak için de kullanılır. Ayrıca onun da tarifini vereceğim. Öncelikle öksürük için bir tutam ceviz zarını alıyoruz ve 1 su bardağı su ile 5 dakika kaynatıyoruz. Cezvemize koyuyoruz. Üzerine 1 su bardağı suyumuzu ilave ediyoruz. Ve bu şekilde 5 dakika boyunca kaynatacağız. Kaynattıktan sonra ocaktan alıyoruz ve bir süzgeç yardımıyla bardağımıza süzeceğiz. Ve sarı bir rengi çıkıyor. Bakın gördüğünüz gibi. Bunu bu şekilde içmek biraz acımsı tat olabilir. Tatlandırmak için limon sıkabilirsiniz. Bir çubuk tarçın atabilirsiniz. Ya da bal koyabilirsiniz içerisine. Bir tatlı kaşığı. Ya da bir karanfil bir tutam atabilirsiniz. Bunlarla beraber tüketebilirsiniz. Bunları attıktan sonra günde 2 defa tüketirseniz ve çok güzel etkilerini göreceksiniz. Ayrıca saç dökülmesi için de 20 adet sert kabuğunu 1 litre suda 10-15 dakika kaynatarak elde edilen suyun da saç durulamasında kullanılması saç dökülmelerinde azalmasını sağlıyor. Diş beyazlatmak için de bir tutam ceviz içi zarını 1 su bardağı su ile yine kaynatıp 10 dakika soğuyunca, bakın soğuduktan sonra diş fırçamızı bu şekilde 5 dakika kadar suyun içinde bekleteceğiz ve dişlerimizi bu şekilde fırçalayacağız. Günde 3 defa yapabiliriz. Her gün taze su hazırlamalıyız ve dişlerimizin de çürümesini engelliyor. Çok faydalı, şifalı, şifa deposu olan bir su arkadaşlar. Bundan sonra sakın ceviz kabuklarının içini de zarını da sert kabuklarını da atmayın. Bu şekilde kullanın. Çok faydalı.